secondo classificato, Gerao. Adesso vieni. Secondo. Però una roba ti capisco. Adesso la quella che tiene, la quella così che tiene. Sì o no? Guarda che mi infilo qua.